Loron di'ak maluk haree-na'in sira Tatoli Atuál. Daudaun ne'e ami iha jardín ne'ebé ho naran Jardín Ribeira de Maloa, ne'ebé lokaliza iha Farol Mota Ibun. Daudaun ne'e jardín ne'e konstrui la'o hela no besik finaliza ona. Konstrusaun ba jardín ne'e fundu apoiu husi União das Cidades Capitais Luso-Afro-Americano Asiático ka UCLA, ho kooperasaun Ministériu Administrasaun Estatál, espesifikamente Autoridade Munisípiu Dili. Obra ne'e kaer husi empreza CC Construction, ho nia durasaun tempu fulan 3, ne'ebé hahú ona iha fulan Juñu no sei termina iha fin fulan Agostu ne'e. I obra ne'e rasik Autoridade Munisípiu Dili mak na'in no sei halo jestaun. Nune'e Tatoli sei hakbesik ba hala'o entrevista ho Sekretáriu Munisipál Planeamentu, Investimentu no Dezenvolvimentu Integradu, Francisco dos Santos. Tuirmai ita akompaña entrevista iha nia knaar fatin Autoridade Munisípiu Dili. Sin, ida-ne'e tama duni iha UCLA ne'e. Primeiru, fundus mai husi União Europeia, maibé através husi UCLA ho Sidade Lisboa, hamutuk ho Munisípiu Dili, servisu hamutuk para konstrui Jardín Ribeira Maloa. Entaun, Jardín de Ribeira Maloa ne'e, antes ida-ne'e, ita hasoru difikuldades lubuk ida, maibé ita konsege ultrapasa. To'o ikus konstrui duni Jardín Ribeira Maloa ne'ebé mak ita-boot sira bá observa iha ne'ebá. Iha ne'ebá orsamentu por volta de 317 mil ida. Projetu ne'e atu halo iha ne'ebá, atu tau hanesan kafetaria, para sé mak hakarak bá vizita. Maibé kafetaria ne'e orsida sei jere direta husi Munisípiu Dili. Depois ita bá mós halo hanesan jardín, tuur fatin, asesu, i iha ne'ebá instalasaun bee kompletu. Ho fatin hanesan toilet públiku sira-ne'e iha ne'ebá iha hotu. Ne'ebé iha ne'ebá fasilidade kompletu. Projetu ida-ne'e loloos ne'e fulan 3 de'it ne'e. Fulan 3, Juñu, Jullu, Agostu. Juñu, Jullu, Agostu. Ne'ebé agora tama ona iha Agostu. Ita-boot sira haree iha ne'ebá mós nia progresu maka'as loos, kuaze atu besik remata ona. Ne'ebé espera katak iha 30 de Agostu ne'e sira bele entrega ona mai iha Munisípiu Dili. Ba maluk haree-na'in sira hotu, jardín ida-ne'e kompleta kedas ho kafetaria, tuur fatin, kaza de bañu ba feto no mane, nune'e mós kadeira tuur fatin. Hanesan ita akompaña ona Tatoli nia entrevista ho Sekretária Autoridade Munisípiu Dili, afirma bainhira obra ne'e termina, fatin ne'e sei jere direta husi Munisípiu Dili, no mós kafetaria ne'e sei kontrola direta mós husi funsionáriu Autoridade Munisípiu Dili nian. Husi Jardín Ribeira Maloa, Anito Soares, Egas Cristóvão, Tatoli.